sa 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 pa ga ga sa pa ga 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 ma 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 da pa ma ga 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 pa ni da da sa ni pa ga ga pa ni da da sa ni pa ga ga pa ni da da pa sa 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 pa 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 sa sa ni pa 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 sa ni ma ma ga ma ma pa ma ma sa sa ri ri ga pa ni da sa sa pa sa ni pa ga sa ri ga ma ga sa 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 da pa ma ga ga pa ga ma ri ga ni ni ri ma sa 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 ni ni ri ma sa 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 pa pa ri